gore o ko sebedise puo molomo kelello ya ka ho bua le rona. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ha re duleng fatshe. Re bua ka mehla hore Morena Jesu wa tla. Re bua ka mehla hore dinako di ntse di phethahala. Neng kapa neng Morena Jesu o tla tla. Bomme le bontate, taba eo ke nnete e jwalo. Amen. Matthew ha a ngola o re taba ena ya ho tla ha Morena Jesu o e bapisa le nako ya morwallo. Wa bona ha o bala Bibele bukeng ya Kgenese kgaolo ya botshelela, o bala ka morwallo wa metsi o ileng wa timetsa batho. O bile o bala hore batho ba ne ba sa dumele ha Noe a ntse a re morwallo wa tla. Lebaka la bona le ne le utlwahala. Amen. Hobane pele ho morwallo ho ne ho soka ho na pula lefatsheng. Lefatshe ne le kolobiswa ke phoka fela. Jwale ena e hlahang hodimo e rotha hodimo tjenana e ne soka e ba teng. Ha Noe a re ho bona ho tlo na pula e ngata, jwale Modimo itseretse a reka re tle mpe re thuswe ke hore ha metsi a tletse mona a reka e tle phaphama le hodima metsi. Ka puo e ka dimilweng e ne e sa etse sense, e ne sena bopaki. Mme taba ena ya hore ba ne ba so bone pula, ba ne ba nka Noe a swaswa. Kajeno ha re re Morena Jesu wa tla, ka ha batho ha ba so bone Morena Jesu a etla, ha ba so bone le lenyoloi fela le lahlehile o kothwe lenyoloi ke lena le wele. E etsa batho ba utlwe eka ntse re swaswa ha re re Jesu wa tla. Amen. Empa nnete ke hore bophelo ka bo bona bo tletse ka dintho tseo re di dumelang di ntse di sa etse sense. Ke a tseba ha ke ruta kerekeng ho bona le batho ba rutehileng ho mpheta le tabeng tsa mahlale. Jwale ke a tseba le ka mona ho na le batho ba jwalo, Modimo a le hlaonolofatse. Ke kopa nke ke o jwetse bothotho ba ka wena ya rutehileng. Amen. Wena ya rutehileng ke kopa ke o jwetse bothotho ba ka hona jwale. Ke se ke tseba hore ha ke kutile moriri hloohong moo, ka mora nakonyana wa mela. Se ke tseba. Empa ke kopa ke o jwetse hore ke na le bothata bona ho na bo etse sense hore na moriri ona o dutse kae. Hobane ha o ka nseya ka tlasa letlalo ka mona, o tlo kopana le madi le lesapo lena leo hlooho e entsweng ka lona. Ha ona o fumana ka serwala e le tracenyana fela ya moriri. Jwale hore na moriri ona o ntso dutse kae, o emelang hore ha ke kutile o monyebe o ntso nyoloha, ha e etse sense. Empa se ke tlwaetse ho phela ka ntho tse sa etseng sense. Amen. Ya bobedi ke o jwetse, ha o ka mphunya tlasa leihlo mona, ho tlo tswa madi. Empa ha o ka mphunya pelong wa nkutlwisa bohloko, ho tlo tswa metsi ana o re a bitsang dikeledi kapa meokgo. Hore na dikeledi tsena di dutse kae, ke o jwetse ka nako nngwe di bangata ho di hlokang sa ka tuku ho latela bongata ba tsona. Empa le ka le badilweng, ha ke soka ke tseba hore na mokedikedi ono
o dutse hokae se ke tlwaetse o phela ka ntho tse sa etseng sense le ena ya hore morena Jesu wa tla ho nna ha e etse sense empa ke na bothata ba ntho tse sa etseng sense ntse ke na le wena ke re amen engwe ke mpe ke ame fela ke tle ke fete fela le yona ke tlile ka koloi ke rekeng mona pele ke tla mona ke ile mane mo thweng ke filling station mo petrol e rekiswang teng ya ba ke emisa koloi mo pompo ene motho yona neng a itshwere liquid metsi a bitswang petrol metsi a petrol a kene ka tankeng ya koloi eno ha metsi ano a le ka mono ka tankeng nna ke le ka koloing ka moo ho na le tshepenyane eo ke e hatang ho thwe ha ke hata tshepe eo e nyolla metsi ane a ka tankeng metsi ane a ka tankeng ha a fihla ka engineeng a etsa hore mabidi a bidike haholo ntse ke na le wena ke hore na metsi ana a fihla fetoa motjheso o sotha mabidi ka pele ho nna ke itse nna mona taba eo ha e etse sense ke le ka o bontsha boatla baka amen mesong yona yena ke tswile ke hopola hore ke qeta ho lora toro siung bona bona ke logile ko re bomme le bontate batho ba tsebang ko wena ya tsebang airport ya New York JFK ha o ya ho yona o tloa Queens ameni o tshikela ka nqeng wa tsaba ko jwetse ke ne torong yaka ko jwetse ne ke tsamaya hona mo hantle re setswe morao ke dikoloi tse ke di bonang hantle ko ne re tsamaya tseleng eno hantle motho ene ke tsamaya le ena ebile ntse re qoqa ebile ntse ke re se ke tla o bona ke ne ha ke phaphama ke ha ke le ha thetsana hore na ha ke ipone hantle ke le New York ke le ba airport ka hopanya ha lihlo se ke bona ke le betheng a thetsane hore na ntho eno etsaetse jwang se ke tlwaetse ho phela ka ntho tse sa etseng sense jwale ka se ke di tlwaetse le ena ye re morena Jesu wa tla ha ke na problem e ka yona se ke tseba hore tsona tsena tse sa etseng sense di bile di tshepala ho feta tse etsang sense ha wa nkutlwa ke re se ke tseba hore tsena tse sa etseng sense di bonahala di tile ho feta tsena tse etsang sense ke etsa mohlala o mong ke tla tabeng ya ka ke ka di ma cell phone mo e ntse sa sebetse ena ntse sebetsa haleluya ntho ke ena bomme le bontate ha ke tsebe hore na ntwe ha ke penya +1 718 324 10 le tse pedi tse ketellang ha nka ka etsa send hona jwale ka ho panya ha lihlo ke tlo utlwa halo ya Leon Wang ya Bayside America hore na ntwena it's gore ke bua ka ntho tse sa etseng sense hore na ntwena ha ke ka ta o penya nomoronyana tsena e tlo nka lentswe la ka le feta le kae mawatleng mona le fete matlo a batho be le toba Leon ka koloing ha e etse sense se ke di tlwaetse
Jwale potso ya ka ke ena, haeba motho a ka etsa ntho e mmakaditseng hakanana fela ka phela ka yona, hobaneng Modimo yena a ke a etsa hore ka letsatsi le leng mora wa hae Jesu a thewe ka maru, dirompe tsa ille, manyoloi a mo salute, lefatshe le sisinyehe, dintho di fetohe, nka hlolwa ke mo dumela. Bomme le bontate, kutlwa ka hona le engwe hape ke le ka o bopa case ya ka re tle molaetseng. Mane Israel mo ba lwanang le Hamas, motho o dula ka ofising le computer, o pressa ka mausung tsa gagwe, o shebile screen, o fihla a klika ntlo di maile hole le yena. Ha klika mono, o letsetsa ba bang hore mane re lo e hita ka 1:30, re lo e otla ka a le ka tlung, re lo e otla ka 1:30. Ha ke go jwalo, missile ena e bua le yena, ba communicate ka computer, e tloa mona mo a itsebilang e le hona teng, e toba ntlo yane ye ho itsweng ye ho yona, e fihla e otla ntlo ena e iphatlola. Hobaneng ke ka dumela hore ka tsatsi le leng ntate Modimo o lo dula tironeng ya hae, amen, a shebane le computer le hodimo, ebe ntate Modimo o tlika hore ka jeno ke qeta ka lefatshe, ke romela mora wa ka lefatsheng, ebe ka nako e lokisitsweng ke Modimo, amen, ebe le hodimo le tsibila Jesu, ebe Jesu o toba lefatsheng. Hobane yona nkeke ka idumela, se ke tlwaetse ho phela ka ntho tse jwalo, amen. Jwale Bibele e re jwetsitse ka o pheta-pheta hore morena Jesu wa tla, lefatshe le na le probleme ka taba eo. Ha o wa pele, batho ba mehla ya nowe, ha o thwe morwalo wa tla, ba ne ba sa utlwe hore na ke pula e metsi a na tla ba tswa kae, ba re no ntho ntse e bua ha e sebetse. Ene ka Modimo mohau, Modimo wa mo fa 120, ha ke se nano o qadile le modi kae, but o profitile le o sebetsa a reka for 120 years. Kore 120 ke nako e ngata haholo. Ho ke bileng ke dumela hore hula ba le di university se esang research, a ke letse research hore na spaka pa ke mo ho na le metsi a ka hlahang, ba dumellana hore ntho ya nowe ha e sebetse. Ke kopa ke o jwetse hore nna le wena re dumellana hore ntho ha e sebetse, ha ho etse hore se ke ya sebetsa. Haholo ya Modimo ha e sita tsa batho di sebetsa je, ya Modimo e ke ya sebetsa hobaneng. Ke a tshoka sebete ka jeno ke re le haeba ke ya ba nakong ya ka, le haeba tla be se ke le lebitleng, empa ke nnete hore ka letsatsi le leng morena Jesu Kriste o tla theoha le hodimong ka kganya le matla a hae. Jwale ke batla o lokisa nthonyana tse dinyana moo. Ya pele ke batlang ke lokise ke ena, ha re morena Jesu wa tla hantle ba Yesu, Senolo 1:7 ere bonang o tla ka maru, mme mahlo ohle a tla mmona le ba mo hlabileng, amen. Ha re ntse re Jesu wa tla, ha re bue ka nako eno ya Senolo 1:7,
ya ha a tla ka maru mahlo ohle a mmona Modimo o bohlale go feta Modimo o lokisitse re tlo bala Bebele hore ba dumetseng o Morena Jesu ba ratang Morena Jesu Modimo ha etsa hore re lo bonela Jesu le ba mo hlabileng ka nako e le nngwe no tlhophiso ya Modimo ntho o re emetseng hona jwale ke ho tla ha Morena Jesu hona ho Bebele reng ho tla tla jolo ka leshodu la bosiu hona jwale ntho e kana nya etsala ntse ke rera mo ke na yeo Jesu a tlonka fela ba hae lefatshe ha le tlo mmona ntho e emetseng hona jwale ke na yeo makgowa a ebisang rapture kapa Basotho ba ebisang thibilo amen ke yeo Modimo a lokisitseng hore rona bana ba Modimo re lo tsebana le Jesu e le lelapa fela ha re tlo tsebana le Jesu le batho ba sa dumelang ka nako e le nngwe no ho tlo nkuwa kereke pele ke nthwena yeo Bebele e reng o ba babedi ba robetseng mosamong le mong e mong o tla nkuwa e mong a sale kore haeba mme le ntate e mong o na lokise ditaba le Morena Jesu ye mong a sa di lokisa mohlalisatsi leo enwa ye mong ho thwe nthwena e tlo esala ka o panya ha leihlo ka mantswe a mang enwa ye mong o tla nka ha bobebe fela hore ke a gola o ile bathroom kapo ho ka mokgwa ratang cell phone ka teng o tlameha a tswile a lo araba cell phone hobane tlo esala ka ho panya ha leihlo ke ntho ha e ka esala kereke e kene tjena haleluya haeba ka lehlohonolo le nna ke nkue ke rapela jwalo o tlo bona fela ka ho panya ha leihlo o so sampone haeba wena o setse jwale ka ha e tlo esala ka ho panya ha leihlo o ka nanana rula o tsela ebe gile ka theowa empa ntho e tla o tshosa ke re tla re ha o sheba ya pela hao haeba le yena nkile o tlo fumana le yena a le siyo o ka netsa re be roka o fela e tlabeile o setse ha o sheba ka mora o fumana hore ho na le a le monyana wa eno ye o setseng le ena pela hae batho ba bayo ke ntho e tlo re ha e etsahala e tlabe le sepetlele specialist ntse se thusa mokudi le manese ka ho panya ha leihlo e tla re mo doctoring neletse a fela nne ho bo re manese be ba kinyakinyana le motho mona ngaka ha iyo ke ntho e tlo etsala godimo sefofane se le godimo ntse se tsamaya ba sebetsang ka sefofaneng ha ba re ba tsamaya fumana hore pilot ha iyo re setse re le bang ke ntho e tlo etsahala amen ke ntho e tlo etsahala ka tlung mme ya neng a sa tsebane le Jesu bana ba tsebana le Jesu e tla re ha qeta ho pheya ha qeta ho pheya be o bitsa ye more a tlise dikotlolo o tlo tshola ebe o bitsa lebitso mokete tlisa sekotlolo ebe mokete hayo o eme ka pizza o ntse ka mogongwana no antenang ka teng o bo bitsa bana ba ntse ba tshwanang le wena isantsa lona ke le fepe ena o tswile o tla fumana lona le jile be bana ba re ha tswa mme o nantsa le mona
ha re tsebe ile kae. Ena taba e re Modimo o tlo nka ba hae fela, ebe re lo kopana le Jesu, re lo tsebana le Jesu semmuso hodimo sepakapakeng. Bibele e totobetse e re letsatsing leo ba bang ba tlabe ba robetse, ba bang ba tle ba le mosebetsing ba ntse ba sebetsa. And ha e ka etsala hona jwale nna ke pulpiting se ke rera, empa Bishop Nicholson Brooklyn o robetse hona jwale. Hallelujah. Jalo ka dinako tsa lefatshe di sa tshwane, Modimo hle o ilokise jalo re ba bang ba tlo hlibilwa ba robetse, ba bang ba tlo hlibilwa ba ntse ba phela ba shebile. Ke kopa ko jwetse ba Yeso re shebane le nako e bohloko ho feta eng kapa eng. Le ha ile mona nkue hanyane tjenana fela ke nako e tlo apesa lefatshe mahlomola. Dikoloi di tlo thulana hobane di driver di le sio ka dikoloi. Amen. Batho ba tlo tlwa ke di heart attack hobane o tla ba le ka tlung a fumana hore o setse a le mong ka tlung, ba bang ba tsamaile. Mehleng ya Noe ka pele go tlo bala Bibele, ha Noe a ntse re morwallo wa tla, o no sena bopaki ba hore morwallo wa tla. Ho fihlela letsatsi leo Modimo a reng ho Noe kena rekeng le diphoofolo. Ha ba kena rekeng le ane ke le siyo, ka ha batho ba bua ke dumela ba ne ba tsheha hampe ba re eno tau tsena o lo ikwalla ka mo ya go ka ba tau ena ilo bapala le ena eno kore ba soma ka mogho ba ratang. Ho fihlela ha phoofolo o qetela ikena e ba ntate Modimo ka sebele sa hae o fihla a notlela a reka, a kenya senotlolo pokothong, a ya lehodimong. Jonna motsheareng o. Amen. Ba ditaba ke ba bala ditaba mantsibuya. Hallelujah. Ba buhi dumelang. Thapama ya ka jeno ho etsaetse mohlolo o ntso tshositse batho. Mona bitswang o kene ka ga ntheno a e haileng o ikwaletse ka moo. Ho so kupuwa batho ba ka tsebang ho thusa mpene ba be pela yona kwa lang Daudi mo ha rona ba tlampe ba mo thuse. Ho kupuwa ba ka bang le disakga ba mpe ba be pela ntheno ya hae bane kotsi ka nna ba teng. Ba tsheya. Motshearenyana wa mantsibuya ke ha maru a kopana. Ke manya sa boneng ka jeno re maru a kgalefo a Modimo a ntse a kopana hanyane ka hanyane. Amen. Isa maru a kopana neng le go thodinyana le tswang hodimo la re thuhloho motho a re he ke ba Mosotho jwa a re ngwele Modimo ntho a nano ya e buile le ka re ke ena ntho na ke metsi ha ka ntsa ba mangatanyana tje aibo Fakten moga a go mpega ga fungo o no ke etse fogonyana mona e le ga ba metsi yana ka ba mangatanyana a tlampa phete bolenyana athi ho qadile. Ke kopa ke ro motho e mong ba pala ka eng kapa eng lefatsheng e seng ka lentswe la Modimo. Soma nyedisa latola eng kapa empa ha o tloa ho Modimo ke o kopa ka boikokobetso ho nyetsa matsoho. Amen.
wa tseba ba pula e qadile hwaya fogonyana ya hae metsi a e re ka hodimo ya le mati ka reng lane la hao a bona metsi a kena tlasa lona moo a tsane ke le ka mmarakeng ba rekisa nthonyane ne ntshonyane ne kenyang tlasa le mati ko go ja ka reka ntho eno metsi ana sa tlo kenana empa ha ona taba to le fielo a fiele ka ntle metsi ana ha fiela ka ntle metsi ana ha ntsa fiela ka metsi ana a ntsa tlola le fielo la hae ke kopa ko jwetse modimo bohlale go feta modimo o tseba go feta modimo o lokile go feta ke re bapala ka eng kapa eng e seng ka modimo ke a metsi a tlola le fielo metsi a kena e re ke e gaole ka lebaka la nako itse ha ba re mahlotloa ke ha metsi a le ka hoduma mangwele bagatši ha e le tjenana e tla hloka Noe ha e le tjena mogatši nna ebileng se re amana le Noe o tla utlwa ha ke fihla ebile a so phame le o phama nthwane Noe anebe taba ko e kana mona montse ke kokota teng ke tlou mona ha eno nkutlo ebe Noe ona duleletse kae bagatši ka ke yana ntsa di khanna o tlamea le monyako ya tsa ihlo wa bolela pota ka monyako Noe meanang le lesea le a le ratang jolo ka wena a tla le lesea ha o nwe motho a modimo ke re nna la ba ba tlo nthusa a kompo kenele nyoloinyana le la modimo hlenwe nwe nna ke hlebula nyoloinyana le la modimo nwe ngwana na o hatsetse nwe metsi ana mangata no ebula ke re ska ba bapalla modimo ha ke tsebe fela e ka nna ya ba Noe ula a qetella utlwile ya ba wa temela monyako Noe bula hle karabo ya Noe ya ba yena senotlolo ha se ho nna se ho modimo ha yo ka reke o le hodimo ha ke na mokgwa wa ho bula ha ke tsebe ke bua le mang ka jeno senotlolo ntse se le ho modimo le ka jeno moruti wa ke ba o bulela moapostola wa ke ba o bulela o hloka ho bulelwa ke modimo bomme le bontate nako e re emetseng hona jwale e ntse tlo etsahala jwalo ka ya Noe fela ho thwe mehleng ya Noe ba ne ba nyalwa ko di mohlapula enang ba bang ba ne ba tshwere mokete ka mona ba bolotsa ba bang ba tshwere mokete ka mona ba hlabela badimo ba bang ba tshwere mokete ka mona e le lenyalo ba bang ba tshwere mokete ko re ke ha ile mekete ba bang ile graduation ka mona ya ba letsatsi la kgalefo modimo le a fihla le ka jeno je sontsa tlotla ho ntso ho ketekwa ho iphapantswe ho etswa dintho fela yena wa tla amen jwale ha e ba o ntso re o lebeletse o bona a e tla ko jwetse le kgetlo lena leo re yang ho lona hona jwale ntho e tlo etsala hona jwale ke eo modimo wa nkang kere ke ha e fela ke se ke boletse hore bana ba modimo lefatshe lohle re lo kopana le Jesu le kgetlo la pele re bone botle ba hae ene bebele re lo fuwa le motse supileng hodimo kwana re ntse re bo ha botle ba hae fela re se re mo leboha fela ko jwetse re lo mmonela hong le bo Abrahama re lo mmonela hong le bo Moshe re lo mmonela hong le bohle ba mabitleng re lo mmona ka nako e le nngwe amen
jwale re tlo bala ditemana ka pele sense ke ya qetellong fela ne ke re ke o thuse hore ho tla ha Morena Jesu hona jwale ha se ha lefatshe kaofela ke ha bana ba Modimo fela. Amen. Ke re lefatshe le tlo tseba re se re tsamaile ke a pheta ke a ipalella moo lefatshe le tlo tseba se re le siyo ke a pheta ba tlo sala ba bala ditaba re se re tsamaile ha le bokwa lebitso la Jesu e re ke be go se wena ya tshusitseng hore ho na le ditlhogiso tribulations se o kereke e tlo tlhogiswa yes di tlo ba teng ditlhogiso empa ho tlo tlhogiswa ke tlo e amahanyane empa antichrist o tla sala a sebetsa re se re tsamaile hantle Liri antichrist o santsa le teng moya wa thetso o sontso le teng empa o sita o sebetsa hobane re ntse re le teng ha fela ntse re le teng Satan o tla nna thetse batho fela ha fela ntse re le teng Satan o tla nna tshose batho fela ha fela ntse re le teng Satan o tla nna kgathatse batho matla fela empa ke ba sebetsa fully ha fela ntse re le teng re tsiti ho Satane boteng ba rona bo etsa re matla ya fokotsehe ha fela ntse re le teng ditlhoriso ha di no ba teng e re ke hlalose mona ho na le dibaka tsa lefatshe mo kambo India tse kambo China mo ba Kristeng ba hloriswa empa tlhoriso tsena di mona le mane fela di kikitsa anela kereke kaofela hobane kereke ke ya Morena Jesu moya o halalelang o ntso re bolokile moya o halalelang Johane kgaolo ya 17 Morena Jesu a rapela hore ntate ba o neileng bona ba tshireletse lefatsheng ba eso re sireleditswe se fela sire mona ke mmusong wa dira magotla a mpotile empa ntse ke tswela pele hobane re sireleditswe ha le bokwe lebitso la Jesu ha re qeta ho tloswa ke hona antichrist a tla sebetsa. Amen. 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 Ha re bale Bibele jwale hona o ba Thessalonika mona ba pele hallelujah kgaolo ya 4 ba Thessalonika ba pele kgaolo ya 4 ke ama ditaba tsena ba iso bane jwale lefatshe le ntse le re ferekanya nene ba se ba re ka di 24 tsa ba ka di kae Jesu yena o itsena ha itsebi na tsile o ha le tsebe jwale ha Jesu a sa le tsebe wena o jwetswe ke mang hobane o le manyolo ya ha tsebe o ke nako e tsebelwang ke ntate ya mahodimong a le mong yona re tsebe ka etshala ne e ka etshala le hona jwale amen ke re ka etshala le pele ke kata o re haleluya bohloko ba yona ha e ka etshala pele ke kata o rera ha e ba nna ne ke sa ema hantle ke tlo sala ke shebane le ba semba kae ka mona e re ba Thessalonika ba pele 4 fela nna ke a tsamaya ai nna ke a tsamaya haleluya ba Thessalonika ba pele 4 verse 1 re a le rapela hape re le kgothatsa ka Morena Jesu hore jwalo ka ha le ithutile ho rona ka moo le tshwanetseng ho tsamaya le ho kgahlisa Modimo ka teng le nne le hole teng ka mehla le tswe le tseba ditaelo tseo re le neileng tsona ka Morena Jesu hobane ho rata ha Modimo ke hore le halalele le hore le tshabe bofebe le hore e mong le e mong ho lona a tsebe
ho bolokela pitsa ya hae kgalalelong le hloniphong e seng ditakatsong tse mpe jwalo ka bahetene ba sa tsebeng Modimo. Yes, 13. Bala 13. O tlo ipalela hle kaofela. Bala temana 13. Bana beso, ha ke rate hore le ka hloka tsebo tabeng ya baithobaletseng. Le tle le se ke la hlomoha jwalo ka ba bang ba senang tshepo. 14. Hobane ha re dumetse hoba Jesu o kile a shwa, a ba a tsoha, le hona re tshwanetse ho dumela hoba ba ithobaletseng. Modimo o tla ba tsosa ka Jesu, mme o ba hlahise le yena. Re fela re le bolella ka polelo ya Morena hore ha e le rona ba tlang ho phela le ho salla ho tla ha Morena. Ka matshwao e manyane sa hona mon fela. Hantle Bibele e re mohla nako ene e kereke e hlibilwang ho tla bona le ba ntseng ba phela ka nako eo. Ho tla bona le ba hlokahetseng ba mabitleng e le bana ba Modimo. Le bana ba Modimo ba ntseng ba phela ka mantswe a mang ha re re ha e ka etsala hona jwale. Amen. Hona le bana ba Modimo ba mabitleng le rona ba ntseng ba phela. A ke ga utlwana hantle. Jwale mamelana Bibele e reng e tswela pele. Re fela re le bolella ka polelo ya Morena hore ha e le rona ba tlang ho phela le ho salla ho tla ha Morena, re ke ra raka ba robetseng. Kore rona ba ntseng ba phela ha o thwa re no raka bolela ha re no sitisa ba mabitleng. Hobane Morena ka sebele o tla theoha lehodimong ka mohuo, ka lentswe la arekanyeloi le ka trompeta ya Modimo. Mme ke opa ke hlalose moo mohuo wo no moholo le trompeta yeo ko utlwetse ha e tlo re bo ho tla utlwahala. Hobane ha e ka ya utlwahala pele le ditsotsi tsena tsa sefapano di ka sokolwa ka nako yona eo. Ha o jwalo me mahaeng kwana mo bisi ene bitswang Leben Down ka ha e sa tla le mane ne duma haholo a ke le a ditsa bese le a sokete le ho hlapa o nang sa lutu a jo na bese selitei Jesu ha tlotla jolo ka Leben Down e tlo ba ho panya ha leihlo. Ha una chance ke yona ena fela. Tswela pele. Mme ba shwetseng ho Kriste ba tla tsoha pele. Yes, ka mantswe a mang le tsoa le yona ha e tlo akaretsa. Ho tlo tsoa fela ba shwetseng ho Kriste. Hona tshwa tlo robala nako e teletsana mabitleng. Bana ba leng ho Kriste ba tla tsoa. Tswela pele. Ebe moo rona ba phelang ba saletseng nako eo re nkelwang marung. Ka mantswe a mang ho tlo etsala tjena ha mabitla jwalo ka popcorn fela ha mabitla kup ba nyoloha ha ba ntse ba nyoloha le rona o tla bole ka koloing o tla bole ka tlung o tla bole kae ka ho panya ha leihlo le wena o tla nkwa mono mo teng re tlo kopana mona fela. Haleluya. Re tlo kopana le Petrose mona ha e ba tla ba le pelaka re tlo kopana mona sense re nyoloha kaofela. Tswela pele. Ebe moo rona ba phelang ba saletseng nako eo re nkelwang marung ha mmoho le bona. Re tlo ya marung mmoho le bona. Amen. Jwale taba yena bo mme le bontate ha re tsebe tlo etsahala neng fela e tlo etsahala. Ha re ame ditlhoriso ka pele fela ke qete he. Ha kereke e qeta ho nkwa mona lefatsheng ho tla be go setse bo ba Kriste motwana. Bana ba fofo. Jwale bano ba setseng one ba tlo hloriswa ke baheteni ba bang. Ho ga bo go tla o thya batana re sa ba bone tjena go tla o thwe ba tsamaile a thuana o no le a ke le wena o ntse go e mong wa bona
jwale tlhoriso ya pele e tlo etswa ke baona bao re phelang le bona ne ntse le re tlhodia fela ka ntho ya lona ha e sebedisitswe ko ene no ntso le teng. Ya number 2, bana ba Kreste motwana ba setseng jwale ba tle ba bona nnete ya hore ba setse empa ha iso be kahlolo, judgment day ha iso fihli. Mme ka ha judgment day ha iso fihli ba bang ba tlo sokolwa ba be serious. Ke bana bao Bibele reng jwale antichrist o tla ba sa sebetsa jwale. Ba bang o ba tlo kgaolwa dihloho ba tsekiswa tumelo jwale. Batho ba tlo phelela Modimo ka madi ya bona jwale hobane ba bapetse nakong ya mohau. E tlabele nako eo jwale lefatshe tlabe le phatlalatsa le nyefola Modimo, antichrist ya sebetsa, mme mang kapa mang ya reng Modimo o tla ba lokela a patale ka bophelo ba hae. Jwale ho tlo ba le batho ba tlo bona hore ka nnete ke bapetse ka ntho ya bohlokwa, ke batla ho sokoloha. Jwale o tlo hlorisetswa tshokolo ya hao, empa ba nnete bona ba tlo nkwa pele. Amen. Pholoso e tla be ntse le teng, madi a Jesu a tla ba ntse le teng, empa jwale moya o halalelang, matla a Modimo, lerato la Modimo di tlo tsamaya le bana ba Modimo. Bana ba Modimo ke hona sefela sane se reng se ya mobu le phahametlong ho natamelang e tlabele a se phethala. Ke hona moo jwale bana ba Modimo ba lo bona eo ba mo ratileng ba so mmone. Mme ka mora celebration eno ya sebakeng ke hona jwale Jesu mona Senolo 1:7 a tla boetse a tla le kereke, a tlo busa le kereke lefatsheng. Amen. E ntse so ka e ba letsatsi la kahlolo. Ka mantswe a mang ntho e tlo etsala ya pele ke hore bana ba Modimo ba tlo kopangwa le morena wa bona e bitswa lenyalo la konyana. Ke moo kereke e tlo hlaha jwale Bibele re tlo fuwa mmele wa lehodimo. Amen. Re tlo tswa ka hara mmele ono o kgathalang, re tlo tswa ka hara mmele ono o mobe, re tlo apara mmele wa lehodimo o e tla re ha re o apere ho thwe manyolo ya tla re ke bo mang bana ha re ba tsebe, bana ha re soka re ba bona, ebe o thwe bana ba tswa mahlomoleng a mangata ba hlatswitse diaparo sa bona mading a konyana. Re tlabe re apere mmele o sa tsebeng sebe, re tlabe re apere mmele o sa kenweng ke mafu, re tlabe re apere mmele o sa atamelweng ke lebitla. Re tlo e hlobola ho tla ba jwang ha ke sia kubena ye bolang, ke tla o fa ka diatla, ke tla re haleluya ho senatla senkenyang ha Jehova a le bogwe lebitso la Jesu. Mmele wo wa lehodimo re lo fuwa pele lefatshe le ahlolwa. Ka mantswe a utlwahalang re lo lebohuwa ke Modimo pele a halefela lefatshe. Re lo bona sefahleho sa Modimo wa rona pele lefatshe le mona halefile. Ka nako ena ha ntse re celebrate le yena mane, ba sa dumelang ba tla be ntse ba robetse mabitleng a bona. Bana ba neng ba nkile Jesu jwalo ka 4-1, wa tswana batho ba ntseng Jesu 4-1. Ha o le ka ra 4-1 o re nsiye khoneng moo. Ho na le batho ba bapalang Jesu diketo jwalo, o nka Jesu ka Sonta tjenana ha ke re ke etswa re nsiye khoneng Jesu. Ke tla go bona hape Saturday mantsibuya kapa Sunday morning. Moese 4-1. Ke le tsa padi ena be re tlo rapela. Amen. Monna ye mong hona le Sotho mona a ba sa utlwa efangedi
yona ena ya Jesu. A rata Jesu, a sebeletsa Jesu, a tseba hore Jesu wa tla, a itukiseditse a emetse ho tla ha Morena Jesu. Tsatsi le leng Sunday morning ka dimabedi a me Bishop. Ha ya kerekeng. Ntatenwa ona tsamaya hara masimo ya kerekeng. Itse ha feta kae ha sheba hodimo mane mo a nanwa teng. A bona o ntse o fokaela ke re batho ba nang jala bo sebetswa ka diflaganyana ha ile ya plastic e sehla wa tswa ke bo jwang ha ile tshweu. Jwale tsatsi lena ke ha o fokaela ya bwana bonwa. Ore ha so utlwa nyoruwe le nyogo le jwalo tsatsing leo. A ba rapela selemo mona a re ntate ya matlaohle, ntate ya lokileng, ke kopa tsatsing lena fela o mpo ntumelle ke a khutla. A ba nka Bebele ya hae a e beha ka hara mahlaka a poone, a ba ngwapa tjenana hore a tla hopole ha khutla. A re ke a tla Morena Jesu. A ba nyoloela motseng. Ha fihla motseng a fumana di mo emetse. Ko ke tlo kopa ka jeno re hle nka la tabena modimo hlohong, hobane ka e sala ning kapa ning. Ke re Jesu wa tla bomme le bontate. Ke re ke itlo latua. Ba tsa ke re ke itlo latua. Trompeta itlolla hela re a tsamaya. Ke re a tsamaya. Antse ke o eletsa tje ke lokisetsa tsela. Hallelujah. A fumana di mo emetse. A otla. Itse ha utlwa ekare o fihla plakeng. A ba re ho ba nang le bona monagano wa ke batle ke jampise ke rekeng mane. Ke batla ho tsamaya. A ba ema. Ha ema. Bebele go motho tseleng e bona le ntse ka re ilukile. A thipheletso ya yona e isa lefu. Ha ema o thwe mong a ba re o ke ba tsamaya o sompatale. Ke a mo hopotsa sekoloto sa mo. A mona ke na le tware le kgale. Ke a fihla ema ka pele a re ha o tse mona pele o mpatala. Bangangisana isa ba isa ntweng. Ya be no ntsha thipa. Ansa thipa bana ba re we mona o sutu motho ena o ya ke rekeng hle mona motho wena. Ya kena hona mo. Ho twe ha ikena mona bana ntsana le bona ke bona ba fetuleng dipaki. Ba qetetse ba utlwa a re fela ka shwellang ke sena modimo. Ha ba makala na o ringa re go bona tla se tshimo mmola ke itse Morena Jesu a nkemele teng. Jole ke shwela hole le yena. A ba re sihla ya ba o fedile. Ha re sihla fela ya ba ye mong o re mantswe ya o qetela o itse o sile Jesu tlase tshimong. A re ke a teng ke lo batla Jesu ha ke batle ho shwa ke sena modimo jolo ka motho e. Ya ba wa tswa a lo tsamaya tseleng mola a bona mengwaponyane e tswang ka masimong e tlang mona. A ba re kana bona re mona ha atamela a ifumana Bebele dutse moo. Ya ba o nka Bebele eo
o etsa thapelo e reng Morena Jesu ha eba ke nnete o teng ke nna enwa nkamohele kopa ko o jwetse every time o bapala ka Morena Jesu ho na le ba mo nkang ba le serious ke kopa batjha ba atamele kaofela amen ke tlo tswela pele ha Modimo a re thusitse ka Sontaha re tlo e bua taba yena bomme le bontate Morena Jesu wa tla amen Morena Jesu wa tla amen ke se batle kaofela ba bang ba ne ba le siopineng ba di kopa le tle kaofela haleluya ba ke ba tlo tlisa Morena Jesu ema kaofela nyolwelang kaofela tlalang stage re tlo binela Modimo re tlo rorisa Modimo re tlo bua ka Modimo Bebele re Modimo ona o loketswe ke thoriso ka kerekeng amen ska khobokana nka lengwe ke ngelwa ya phokolang o teng ska ba tsola o ka pine na o etsebe ska ba tsoa re tlo binela Modimo ba thuse ba lokise Daddy Jesu ready mo amen ba thuse ka pele ke kopa ba sha le hantse le lokiswa ke kopa le mamele baka leo ke le bitseng kaofela ke batla le tlo rorisa Modimo kaofela ha lona le ba o moeti go tlo rorisa